mutapasidwa ufulu komanso mwayi okhala jaji siku limodzi kuti mumuweruze oimba wina aliyense wakumtima kwanu amene anachita zinthu zosayenera kapena kuti amene anazisusa yekha mu nyimbo, angakhale ndani. Makawa munthu amene anayimbapo zaufiti komanso kuimba nyimbo yotamanda Mulungu mu albamu imodzi, kapena mwina akhonza kukhala mkasa koma hate. Ndifuna mukamaonera video iyi mukhale ndi funso limodzi mu mtima mwanu: kodi ndikoyenera oimba wa gospel azinyozana ndi oimba a secular? Kodi nanga ndi chinthu chofunikira kuti anthuwa aziyimbira limodzi? Zina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi pa ulendo. Mchaka cha 2016 pa 18 mwezi wa Oktoba, oimba zina lake Suffix amene amaimba hip hop ya gospel anaimba nyimbo mutu wake ndikanakhala jaji. Nyimbo iyi inali yolimbikitsa maubale pakati pa munthu ndi munthu nzake komanso ubale pakati pa munthu ndi Mulungu. Koma munali mawu amene oimbayo anazipachika nawo. Pa mawu amenewa ananena kuti ku show ya secular sangapite, sangazayimbenso ndi munthu wa secular. Mafanzi ake anamvesa popeza iyeyo ndi wa gospel komanso kuti mu nthawiyo ankachita feature ndi oimba a gospel okhaokha basi, ndipo izi zinaonetsa kuti anakhazikika pa mawu ake. Koma what goes around comes back around. Panali pa 7 February mchaka cha 2017 pamene Gwamba anaimba nyimbo mutu wake ndinampeza. Apa ndipo mwe mwamuna otchedwa Suffix anaenda muchinsauso. Sanakane, mwina chifukwa chokuti ndi Gwamba, kaya maziwa kuti nyimbo ikhonza kukhala hiti, kaya chilungamo chake chenicheni akuchiziwa ndi ekha. Tonse tikuziwa Gwamba ndi wa gospel, right? Yeah. Koma panalinso munthu wa secular amene anaimba nawo mu nyimboyi, dzina lake Matse. Nyimboyi inayimbidwa mwapamwamba kwambiri ndi anthu onse, koma chosangalatsa chinali pamene Suffix ankayamba verse yake anafuna kubweza zonse zimene anaziyimba mu nyimbo ya ndikanakhala jaji ija. Anayimba bwinobwino komanso kumaliza, koma chimodzi chokha chimene sanathe kuchisintha ndi maganizo a anthu makamaka osatira Suffix. Kumbukirani paja koyamba anayankhula kuti sangayimbe ndi munthu wa secular, and mu nyimbo iyiyi imene itaitwa amati ndinampeza, imene oyamba kuimba anali Matse wa secular, iyeyonso ndikuzabwera. It was quite contradicting. Komabe tonse timaziwa kuti oimba amapanga chilichonse kuti asaluze mafanzi awo. Akhonza kuluza ulemu wawo, akhonza kuluza ucheza nawo, koma chimodzi chokha chimene sangalole ndichoti mafanzi awo ayambe kuwatuluka. Suffix anatulusa nyimbo mutu wake 12 hours imene amafotokoza zimene anaona ngati zikhonza kukhala za nzeru kwa mafanzi yake, ndipo mu nyimbo imeneyi munali mawu amene anafotokoza kuti mafanzi yake ankamufikira ndi funso loti unaimba bwanji ndi Matse ochimwa ngati ameneja. Ndicheke pa Facebook ndivone ma comments sufi ndi wa fake fana kuti wonjes haimba bwanji Matse ochimwa ngati amenochi akubifana nkwamba kapena ndi nyimbo inapitiriza ndipo ndi mawu ambiri, komanso munali mawu ena amene anafotokoza kuti Matse anamulembera text Suffix pa WhatsApp kumupepesa kuti wamuluzisa fans. Kusacheka WhatsApp message ya Matse sole sufi mwana ndakuluzisa fanzi duda mone human sine wasadani hakufeel your hurt in the VN that you send me. Zimaima pokonza ubale pakati pa munthu ndi munthu nzake. Ndi chifukwa chake nthawi zambiri nyimbo zake za mkulu ameneyo zimakhala nyimbo zokumbutsa munthu ndi munthu nzake kuti akhale pa ubale wabwino, komanso kwambiri makhala zolimbikitsa kwa anthu amene akudusa mnyengo zowawa potengera ndi mbiri yake ya Suffix. Pali nyimbo zingapo zimene wakhala kufotokoza daily life yake, nyimbo zingapo zimene wakhala kufotokoza mbiri yake, moyo wake, komanso ndikulimbikitsa anthu amene akukumana ndi zovuta zosiyanasiyana. Ndikhulupirira kuti awa akhale achinyamata. Koma pena munthuyi amafunanso attention.
koma Matse anabweza mu nyimbo ya Where is my beer imene anayankhula kuti mukhonza kuyipisa mbiri yanga simukunama ndi mayaka besane khalidwe lanu tizakayankha tonse kumwamba. Uku kunali kusiriza kwa bifi yawo ya pansi koma weti ndikukumbuseni verse iyi. Wiki yoyamba ya September Eli Njuchi waimbanso ndi munthu wa gospel ya hip hop uyo. Kodi secular artist ndi gospel artist amasiyana motani? Ndisanayankhe funso ili ndiyankhule pamawu ajamene ndayankhula kuti suffix kwambiri amafunanso attention ya anthu pachifukwa ichi. Dikirani, nthawi ina yake adafuna afotokoze alimbikise anthu onse makamaka oimba amene akungoyamba kumene mwina ena amene amafoka chifukwa chakupondezedwa ndi akuluakulu. And opening sentence yake anayamba kuti ndinayamba ndakanidwa pokolabo ndina madingo. Izi sizinamumvekere bwino na madingo ndi nkhani yayitali, koma tisapite mwina mkati mwa video imeneyi ndikukufotokozera ndi zimene zinachitika. Chimene chinachitika ndi chakuti suffix anayamba kufotokoza kuti ataimba nyimbo zake zingapo iye adamufikira na madingo kuti achite nawo kolabo nyimbo zake zina, koma na madingo anakana. Patadusa nthawi yayitali suffix anatulusa nyimbo ya mkazi wakumwamba ichemene anaimba ndi Faith Musa. Koyambirira tuziwani kuti nyimbo imeneyi imayeneka kuti iimbidwe ndi namadingo ndi suffix, koma chifukwa kuti namadingo anakana nyimbo inaimbidwa ndi Faith Musa ndi suffix. Nyimbo itakhala hiti namadingo anaimvera ndi anayiyamikira, koma patadusa nthawi suffix yemwe anapitanso kwa namadingo ndikambempha kuti achite remix dziko lili pamoto imene imamveka motere. Suffix anachita remix ndipo nyimbo yake verse yake imamveka motere. Izi namadingo adamukumbusa suffix momveka bwino, ndipo kumapeto kwake adamuza kuti ngati mukufuna kuti tizipanga kolabo nyimbo ina iliyonse ndiye bwerani tiyambise kwaya, koma it's not in today's topic. Musiku la lero bwanji ndifunse kuti oimba gospel ndi a secular amasiyana motani? Funso ili olomwana akhonza kuyankhula fact. Secular ndi kuimba za mziko ngati zachikondi, ndale, kuchemerera akazi, kuzichemerera nkhani okhuza ndi ndalama, kuzimva mphamvu, kutha kuimba komanso zinthu zina zambiri. Pamene gospel imayima pa chinthu chimodzi, kuyankhula za ufumu wa Mulungu komanso kuyankhula zokhuza Yesu Kristo. Oimba ngati Efel Kamwendo, Faith Musa, Alan Chirwa, Steve Wazisoma Mulia komanso my favorite Area 25 Young Talkers Adventist Choir. Awawa ndi ena mwa oimba a gospel amene tikhonza kuwayankhula kuti awawa ndi oimba a gospel full stop. Koma kulitu oimba ambirimbiri mukhonzaso kumwika kalo kadzuwa on that matter. Koma ndafotokozapo za oimba gospel. Nanga bwanji munthu utakhala kuti waimba gospel ndi Avocado kapena mwina Zeze Kingston chifukwa chakuti ali hot panopa, kuimba nawo gospel sizimpangisa Zeze kukhala gospel musician kapena sizimpangisa Avocado the gospel musician. Bwanji video isanathe ndikubwezereni kufunso loyambirira lomwe lija limene ndakupasani. Kodi ndi bwino kuti oimba a gospel azinyoza oimba a secular? Yankho likhonza kukhala ayi, chifukwa apapa tikuona oimba a gospel ambiri akuimba ndi a secular. Master wawo waonsewa ndi gwamba amene zimapezeka nokuti oimba 90% ya oimba amene amaimba nawo ndi oimba secular. Paliso oimba ngati Shama Vocals amene waimba nyimbo posachedwa pa ndi m'bale wake amenenso ndi wa secular. So tikuona kuti pali kusakanikirana kwambiri kumene kukuchitika pakati pa oimba secular komanso oimba gospel. So nyimbo za ku Malawi zikuyenda ngati pachibale amene ndikovuta kumusiyanisa kuti kodi uyuyu nyimbo zimene akuimba gospel yawo ndi born again kamena ayi. Koma I think tonsefe tikuyeneka kubwera pa chinthu chimodzi. Oimba gospel sakuyeneka kunyoza oimba secular, chifukwa zungulira kuti kumane komanso apawo ndi mizo pamawa simodzi wakhonza kuzayimbira limodzi. Ndaonera momwemo suffix. Ngati mwafika kutali chonchi zikhonza kukhala kuti mumasangalasidwa ndi mavideo anga komanso mavideo amene ndimafotokoza nyimbo za ku Malawi. Bwanji mutaoniranso mavideo awiri awa Sam Mavita TV. Please subscribe komanso muchite like video hii kupangira kuti a YouTube
awapasenso anthu ena aonere Samavita TV. Awandi mabaza kunyasa kumakonda chechiwe mabazi kunyasa kuponda chimo mpaka mapazi kunyasa joy ndipe bidu one mawa ndike munyasa amola ba Mufasa King Yesu panga ojenjela Mufasa mumve bazi ya kumwamba fire my bones ni magwesa si majeri go freestyle